whātalo whātu o tātou telefone whawhaina tū whāta CLO Radio Samoa mō lau whaafongaanga. Watu ina mai nei whaamaumaunga o whainu mera fau e tu sai ma le whesoasoani ale mālo I tū langa le penisini. Ma o whaamauina e le o ainga o maianga waa ua maua lea whaamama avenga. Na amatele ne whesoasoani le masino a Perila. Ina ia maua e ainga e maua lalo le tupe maua po o low income stream families se whaamama avenga. Ono o le si itia maua lunga o le tau o le swau ua whengai ai nei male atunuu. Na whailoa le mālo e o atu I le selau lima sufitu wafe a inga e anga waa mole ne whesoasoani. O le toa tele o le whainu mera e lato te mawaina le lima se fulu tā la I le vaiaso. Peita I o whaamaumaunga mai le inland revenue ua whaalia ai e tusa ma le iwa sfu lima hafe a inga ua maua le ne whesoasoani I vaiaso taitasi. Ai mo a inga pe sili atu ma le selau ma le ono afe na o le tasi lava le taimi na o lato mawai le whesoasoani. Ua tali le minsta o tupe a Nicola Willis e le o manino le leitangata le vaenga ma tutu ungo le mawai a ingo ia se leni. Ma e fua lava I tu langa ua iai nei a inga po family circumstances ma ua ia whaalia e toa tele lava a ingo le a maua pele whesoasoani to tono le tausanga pe a whai e anga maa. Whamanino e whaamuta le ne whesoasoani pe a whai e tu mau pea le tau o le penisini o le iwa tasi I lalo I fo le tolu tā la le lita mo vai aso e wha. Inisa tala o le ua whaatulanga ina nei le aso e amatai le whaamsinonga o se ali I luasfu tolu tausanga le matua, lea o lo molia I le molianga o le whasio tangata ma le loto iai po le murder. Isa mata upu na tulai mai le a ayo au kilani I le maasina na te anei. Whamawina reporti a le leiti o whawa maloa New Zealand, na maua atu le tangata na afia ua matua ionga o lava o na manua, ma e whamatala o ni manua e maini ngai o ingo le tatui se itulou e le ali I luasfu tolu tausanga o ia. Ta ua na tula I mai lea whaalavelave I whaitu o Wesley Street East I le aso sumale ono o Uni. Na muli ane ma liu le na afia I le whale mai. Na tula I le ua molia le whamsinonga maulunga I au kilani le so, ma e le itu atu se talia lea li I ona mulianga. Whamanino mai o le amata whaatauteia le whamsinonga I le aso limo Iulai I le tausanga fau, mo le umi e tolu vaiaso. Mai tala I tālonga o whamanino mai ne le whaala potopotonga si u a mea mamafa po le Weightlifting New Zealand. Le lato tu inatu leo le lango I tangata ta alo Pasifika I tutono le atunu. I le ta alonga le si u a mea mamafa. O e o lo ofesoasoani tele I le ati na e o le ta alonga I tutono New Zealand. Ai mese lava I ona tūlanga whaavao malo. Whamatala le peresideni o le whaala potopotonga ia Simon Kent. E peina mapuna e sona manatu ina ua ia vaaya le manu malo o Samoa I pine aura e tolu I ta alonga o malo taupulenga po le Commonwealth Games I le tausanga lua o tasi o. Ta ua Simon Kent o lona iloa e matua I te le lava o na mawhai New Zealand o na lango ina tūpulanga Pasifika. Ai maise lava I la tau mai whaitu o South Auckland. O I tūpi toi whaingata lava o na mawai se ava noa I alanga oa po resources matulanga ia o onga o ia tālonga. I le taimi nei e to a wha sui ta alo New Zealand I lea ta alonga mo le Commonwealth Games I Glasgow e iai whaasino manga mai le atunu o le Pasifika. Mana wha ilo e le taitai o ta alonga e tele lava le tāleni I le Pasifika. Peitai e mana amia lava le tele foi o tupe ma no whanga le lei e whaatino ai tō le ninga ma whesosoani atu ai ia I lātou ina ia au sia tūlanga maolunga I tālonga whaavao malo. Olo ia le whaanaunga le au sisi o me mafa New Zealand. O le awhesosoani tele tau nuunga mai taalonga o le tau pulenga po le Commonwealth Games I o lātou whaamoemoenga ai meise o tāpenanga mo le anga I atu I taalonga o le Olimpika. O nisi nao tātou reporti o mawhaina tū whaata sia le nei aso whaafetai whaafonga mai tau whaasoifua. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Wa usa sa pifia yelo tolu I musika. Kalene wa watu ya pen. Ile fakitai ya fia
Ala via fasia. Tasan me ia manuia ia. Kalmukoina. Little tolo imatautu Malepeni sun lalai mulinu Etai tu pito ia pia Sio untau langa manaya Le fepula fi mai le sami Ota umau fetu ile langi Wasulungi ya umasia utani a omasa bali bali le masina se isusulu ia samoa lo uatulu pai mafia dia si vai mapepese matala to ulele na omae manela lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele Mae ba masia upele ta oto ayo pese matilo tino atu isisifo olo otu mai aile casino mauna moli pa ata amilo peito se peramitai ai pupito Le masina se isusulu ia samoa lo umatunu se ifai mafia ia lana tine matama olo sisi vai mapepese matala to ulele Sia upele Watonu matatau le ingoa Wapa aingoa ai Samoa Le peni nau le Pasifika Mamita ngaya ita Aapea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le aumai ngoa ia Samoa Le masina se isusulu ia Samoa lo umatunu se ifai mafia
Samoa, kasilima ivokuru amo. Leo se antula taimi le radio Samoa ya se fulu maleono minuto te nile tulai lua I le reia wauli o le solulu le le so valu o le rimasino yulai lua fe lua se fulu maleono ma lo le ono sai ma lo le tawantai ma lo le fa ma lo losi
Ya vi le lo fole tua wa tanto silfa I lu mo nu ai le tua nu ile de ya wo li ma tango fi na wa sulu mai ya ave o le la sa o le le tano le tau le sa feito wantu le so ana na fi fe mai ya e tau fa timu le tai a wana la fa auli mai ya ila ia le a o le ia wa matua ma na ia le sulu mai o le la le ning fo I vai ngole wo li tau su ia I fo e le manu lu e pe ona fa lo ina I tonu o New Zealand atoa ya e mo fa maloma fa tai le tutumla udanga telenga ya titia ye watata vale la valo na mo la wai mala sunga la wa ya tito ya ona ole ta longa fo ile po ana nei yo o tele lo pole ale me popole ai fu pe afai ya ola na fa ma oni ma ko le lengi le kama ole ole la au fu le lan one New South Wales mo le ta longa ile po ana nei ya ai ele via kusa kan pangwala utala via tu e umane ya o tai haule fai wele tanto va yes o lo knowing o le me tu puanani yo mai kai au ka koko e kalango e wangi kupu fuse meangangi yang ko de fio mai le ka karango kai au o le ponga ngau ka ku e fie manu malu e ma kwa fa ali ia e fa ia o le mena le tupu ile ta longa muli le na fa ia le na manu malo ai Argentina ia ai kupito o le tulanga nai pe o le ile ta longa na matua fa ali ia ia ma le li fa ia o ngana ai kupito o lo fa pe mai la na tala e ma kwa I fa ma mangolo falina fa ia le ta longa ina wale tauli ai ia le isi si koapo le si ai o ai kupito se me manu e tu sale ja longa tai tol e pita ia ele ai se me ora ta to popole ai fua o le fida ngana ia ai kupito ia o la wa bantu yo le pulenga le o soka ile lalo langi a Tostin ia no wo tu le ia fa wa le tanto fa talofa le ding vai ngole a woli va talofa tu ai ia ona pa ia le tua I so o se fanta faita langa lava e le ngata I tono New Zealand fa pe fo ia tu o maba o le na o lo o ma futa mai ia ma lo le tatalo ma lo fo ile on sai ia fa fo mo wala bro malanga tu ai mai mo ina ta lo ngai po ana nei Australia e pe ona sola au sulu tu ile fionga ia le au pepe le anga e fa ki nga o le me nga kupu ia le au pepe I me le pong ala fo ko e au sulu ko I Brisbane ya esa o kana lo mo ko fo ile e ko e kupu fo nga ngi me ren kupu mo okay le no por ai fo yo la ko wa ku fo I fa la ve la vi o ile ma kiri ai lava ya o nga fa lo fe sashi ma fo fa o le li fa ya onga o le au New South Wales il malanga ko le fionga ya le pepe ya manu ya li le tempo ingari le pepe ya ai manatua ele mo maniva se lua ya o le tulanga na ye e sele mana ya o le me o le matamata I le malai e sia lo aga lo e kuanga I le TV e se foi le ko foi e uma matanga o le I le malai e se foi il tu ai ngala ngona ya le mana ya la I le TV e mal me foi lele e sa inga o va kun yu pu I le fale o la malai ye le se ngama o le pap e pula o ye la o e mala o vala au ya ma upu foi fai ya e fai ke la wa ngai mingo ma e mix fa kasila au mai mo e o le malai ya o le tulanga na pe o le ja longa le poana ni ke le ufia fa papa I ke le kui fo ka ufia kara ngua kwa ye pe antulata ina mai a fo ile tutua e maka ko vai po ai tama yo le amo mo tonu malai ile poana ni le ja longa le o le a faia fa jano fa tu fo ile ding vai ngola woli e tabama tira ma tua tu I mala muli panga tono monta malau ya o mai o lua o mai o to ele ding vai ngola woli jalo sia musa yalo ia tamo tanga fo yo le ya sulu ya fai fo ele ya fia quasis se fa nga la telefonia video ye jole
so le ia wa funga ko nga me va penga a kausi ko ma losi ye makele ko kupen ko va penga mai le ya ma ia fa penga ringi yola e le taimi e fu e mana tuai e furken e fa ngalo ele me va penga ia le malo si lo nu lo fenga e foi manga wenga odisi o lo o fenga e mo le ngol fa na wi monta malawa ile tu wai wa onga ia le wa afolo ve so mo mo tu wanga wa onga le fa na o le vai so pu foi le vai so pu le ding o le aso malo lo le matariki ia po le tausanga faule a tangata whenua po o Māori. Le pa u tonu ai le asforile a saunile a se furu lea o le masina le rei o iulai lua a whelus maleono. Ia lona winga, e long weekend na tuai matato. Ia ua maua tuai fwoi malawadoa. E mafutai matua mawhanau. Ia misela vanai matua ia e afoi. E whainga ruenga wha solo atoa. Ia ua umatato wa solivi. Uma solivi, uma so mai. O ma kuai ma mo me fo ia o aso fa pikoa ia koea o aso maliu le koe ia e fa pena le io lang a se putu mai ia tanto fa la vela ia e kasi ala vai aso ai kolu mari ia ai a va fo soli o le makua manga ia o gambe o le va ia e fa malo fa tai ia le fa naue o a mai o tou o a mai le tu wanga ia o ma malo potu wa mamale to fani o ta laule la pisi faf da ya lo ave lu marka lo ngela pisi por coping ile so ngafua po le sa o me o mana em fenu so ni tanto ya fufulu aka ko wipu fa mamale le lu ngole sink fa ba mato no le fale ja ele se tu lo o me o mana e ko fo ile on ele ma finga ko fai fo wa ngela e pisi ile kwa tolo tolu pe antantu wa wiantu le lofa maleanga le o lo tantu tapa au sili ilunga wa tantu o le longa tonu ngale mo le riva yas fenga yele tulu mga wenga tute ma faiva lo filimba o lo o fa ale tonu ia le motu isot misela vai da ile pitunu o le kai koura o nisio vaenga wa le ma fai o sopolia ta vale le si tu awala ia tanto manatuani nei ni tangata o le tanto tru ia tanto talo sanga ia wai o le mepi to siliona tawa ele o yese soifua o le potia mai o ma wai ai ona o le na tulai mai lolonga ele temi foi le o le au ia le temi o lai fia lai tangata ai ana fa pe tupu mai lai to fa talo fai ia o ni sina vaeng molo si le fia o tanto tala no ai lai le kulang o le soka o le wo faita o tuai nei lungai o fa tulanga mai ia le tamsanga o le afu o ia le vaenga le tamsanga o knockout rounds ia o knockout rounds la o le folinga mai o le anta aloai le aua farani ia ma le aua Morocco o Morocco o se tunu foi le o le na pule ai le tunu farani ya sola ia tala noa i tangata Morocco o le makua le fia ko le kungula i tangata farani fakui tol e banga ia lo ngofo i falangi fame era ngu sau i ngo le kau koe su e ko ku pe kau sir ma ko ai ngai ai se ia la ngofo uma me ka wal ma ko nga fa ma lo sile tu no new farani ele me fina ngalo tangata ia me san tupu ia sola o le si quarter final le anta anoile awa Spain ia male awa Belgium Spain le na manu malo ia Portugal ia le na makua kile ele fa le ko ia male me fa yona fa wa win ia le tamo fa ngale le Cristiano Ronaldo e pe ona ia na ipole la langi na fia e ongo ipole la langi jele tamul sanga champini ai au na ta no ile nei ai to e pangwale ia ole le au lungo sa ilinga champini ole ipole la langi ole ta lungo soka ia male manu malo le au lo na tu ia na tau finga ole au Belgium le la tau ma Spain Belgium le na la mi America ia e tash ile lima o i lua le lima maka kia le ta longa
Ya, ole aua Norway leo le afutawi ma Engelani leisi quarter final. Ya ma le quarter final lona fa. Ole afutawi ye le aua le li o lia Messi Argentina. Ya ma le au lea Switzerland. Ole asa ili mai ila ina po ai leo le au fia tuilunga i semi-finals. Ya, ona tato tali lole po ai ole a sa ilia. Ia le champini a oi foi ole a champini. Ele nei tau sanga, ele ta sanga lea ole sok. Ole ta longa le numero tasi ile la lolangi a to. Ole ta tau te pisa ta tau ile la kapi male la kapi liki ole neti polo mai si ta longa laiti. Ai ole ta longa le pito i sili da to teletangat ile la lolangi a to. Ya la tau te iloa mai, la tau te fie e ta pua ia le nei ia ta sanga. Ai e no foma mata ye wai del want to law mata replay so talo. Ai sila ye awia wa levanta aloma saufa fie lunga li polalang. Wai a ko ko avalu le. Ele hima se awo mauti no le sau lu. Ole winga ola utala. Ai sila ye pa fa nga solo talo. Ole la kia e manuma no isi a. Ole la kia le manuma lo ai le si a. Ile isi a. Alona winga na awia valu tutoi. Ele ai ma se au ia o guarantee ia pe wa mausali ia le sawa to foi le ilunga ile semi fine o lona wing e ka ur kembrenge o au mai eva nga treat ka longa ia so o final sumata longa ia le afenga ia ia ma ila tota ila ia pona le tulango le o ia tam sanga ia po ta longa ia ile ding venga so ai van tu le sunga le fifa ia feel tanto mala awal blues il po anane inu fa le fuala au ona mata mantai le o ta longa anta no le afai te silsila tu la vai te le fa le tonu ia o le moe anta o le moe al tadi a what for your for the TV Alfred Schuster va talavan tu le dia Oli Rose le lua tapu va taile mafuta mai Rachel Sifa sina leo bolonga le pena na sava taile fa ta smaile ding va ngo le awo ma nei o le sulu mo le la sol le ya o dia fa bango i tanga me ya mai ngo fo i fa fo pe ya o se tourist my
sofita malani Omo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se papui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta imai ile living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ile finance, ele aise deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu se lau, lima faono, fa valu fa. O valu se lau, lima faono, fa valu fa. Mo tupe whamo moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whawau pia le tāru whapitoa nao le lima tāla te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamo moni mai lau telefoni whewe ai. O loo awanofo le tātu direct transfer te posi mai ai au tupe le tātu account ma whamani ai na fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tongi ino pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino uma i tātu au nanga ole Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoporia so se vahenga ni usila i o tātu lala, o lo awano fo i o tātu ofisa i o tara mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, po le direct transfer, whaasawa i lo taimi, ai sili atu na whaasawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Valselau, o tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono, fitu iwa, fitu wha, ma le lua fitu ono, fitu iwa, maru wha, Pacific Easy, o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta au putau fi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moe moeina. Lato te whaia fōwha te alano a ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Te le e wala me whaia ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 Great South Road Manukau, bevili mai le 2 ono onu wha, lua fitu ono onu wha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pia i le Radio Samoa. Yeehaw! Ole tino le
le ata Talo le atola a ile awala Patule pasi O mata umalava o le pase Se ua abili tama itai Le matati o ata toe pasa sa o le ulu Ua uma upu Ole ino pole le driver Ua sui fo I ana whainga Ua pao I luma I le ave mawhai na fika Ua tui fo I lana mata Se patasi I lana whaata Se I lava wa ata na oia I nona Ua soa suinga le kia I tai mi uma Aole musika ua mata hoi o me kiki I luna Se le afike se tutu mai le sika reti Sabalole ato at sau fight sau wana lima sene Shoot Ai musu ane lole supo kako E ala chala Alu e ilalo So e sipile ato amo ile tawau Su ilunga masau Na me baka tai masiana atsa Paka se tangata Shubidibap Aole ave pasi Wafa a ibilona mata Saule mole manaba Ai musu e tala le aso Lai au tilo mai tanata Io olava I se keke pua ai le mawalaba Tui le la a pasa o loa I le maketi Lua pani keke ai Nule pai patali e tamaiti Tau mana manapa paka seki emo mata Musu solo itu tono kole lio Uulima faata amilo Bayanga balik solo Bay tama tawi bafo Tono bafo ta amilo milo Siva solo itu tono kole lio Uulima faata amilo Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pamino ilo tilo Usila upanga itu tono kole lio Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pamino ilo tilo Musu solo itu tono kole lio Uulima faata amilo Bayanga balik solo Bay tama tawi bafo Tono bafo ta amilo Siva solo itu tono kole lio Uulima faata amilo Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pamino ilo tilo Usila upanga itu tono kole lio Oh siva ta amilo Oh siva ta amilo Oh pamino ilo tilo Usila upanga itu tono kole lio Mea e ai Uole tu salava pe Ora tama sani ai Ma fau I le lo sa se u lo tomo oe Se u maule ma putanga Ha ole uole toeva ai ore Soe po nai mo insala pele Dio walo pa awa e te alu ese Ua oma ima natu ina ua e alu Ua oma ima natu ina ua e alu I want you to tell me why
so for mani na si ve venga wale si le vai ngola woli ama le fatunga ida un to se fulu ma vanu midu cholo to na tale o le July tolu dai fa fungale e se fa bo ponga fo ja to tala I vai fa wa fe le jo ma jo mai le vai ngola woli o kilani lungo le tsi li mai tolu wa mo tala fa ma lo le fa yo le fiva ya ma lo vo le bling fo mai ma ai fa ngole le o le vai ngola wo ja, veel leuke maar voor mij zijn mooi longen le tato wala leo le tasi ono tasi bala tasi fa mo ja o mai si o to ainga o mai le to afio anga e po le to I tu malo ja malo la vale fa malo si fo I tutte ma faiva I pe ona fenga ye lo tato tro va jalo fan tu lo kamale o mika le va wali fai fua fa jalo fa tu inai le ai lona lua lona te le nai Hawke's Bay o le ai le wa fa ingoida o Waipawa o lo ga lue mai ia le sungale ia le va o li fai fua ma le lantu au fainga luenga fa vai ting malanga mai Samoa le sungale taita ia stand ia ma le sunga ia moli ia po moli ia ma le auso ia o ko kamalele ia ri ia o ko kamalele ngai Hawke's Bay ia le le vai angela o kama o taiso ngai nga ke le lo po nga feo Hawke's Bay nga ka fa mai io e fai ma sia ki foi po mo wa ko inka ko ka va tano fa to ya arona sila ma le finga wenga le team Global Expressio Dara ben Neru ja maar wie foi le finga ye ma tutu ma fai va lo filima ole de ya so lulu ele levant today link to line lua ole na fa ilo ma ye le ko vanna al fal tupe tu tono New Zealand ole ava apele ona si tia ilunga ia le tato official cash rate ya ona sa wile tu ole ale winga ora gamia io ia nga olono winga ole ava apele ona tanga ta ia pe si tia ilunga ia le tau fo ile le interest o la mo kish Olono winga a fai o na yeila mo kesi le tingmile nei ai le o yeila tūlanga fo ile le fixed rate. Olono winga. Ja, ole a punga ilunga le anu ilunga le interest rate. Ola mo kesi. Ole mena ile le yeila fa funga le nei. Ele tau tuamala o nanga le whalitua ia e mele pala mo le loan market. Le fo e fa atasi mai le whiwhiana nei il polukala mena o le malu I whane. Ja, ole a fo so soani tele le tātu o toro. Ile tu fat sia le wa tatu tiposi a wale fat wina le o so mauta po so lawa I to tono New Zealand. Ja, famaila ia le fa mtalanga le tu faita o tuai. A fai si tia. Ia le official cash rate I to tono New Zealand. A lot of winga fai mai ole a taunga ta ia le mele ta ua ole borrowing. Ole le winga le ngā mea ole borrowing ali ia fonga. Ia lono winga le atanga ta le faia lea o sangu ronga tupe. Ma tantu la I le so. Ia wa o le so le usi tia ilunga. O le fuifa pe mai le lipoti. E le kanta I le so le si tanga. Yeili si ilo ilonga. Ale le faltupe tonu o le tantu malo ne o Nusila. O le anto I fa ilo mai le masino se tema o le rito sanga. Na yeini sina fa pe. E le kai asi ia ilunga o le kaungkad so I fuanga le timidei. Peitai, ja, o le ua whamaile komiti ilo lea o le whale tupe tūtutonu. Ua ala ngā tatau I le taimile rei, ona si tia ilunga se kau whae kia ia le tātou inflation neo lo o whae tonu pēr, ia po mawalunga pēr I le rei vai tau. Nā le winga o ngā mea o le inflation. Ioi, o le inflation, o le kele o le kupe le ka ape I kua, ia ua mawalano atuai, malona value. O lono winga. Ia ua kele le kupele ka ape kua ua anua I lunga marakau nkao so I fuanga le peo le yei tato I le nei fo I vai tau maratua e le tupua na file na meo le telo le tupele na lui tua Ioi na manta mai la vai le vai tau o le koviti e o mai I tua mai o le koviti ia le time ia o le ngama kua kele ai le kupele na anua tu I tua Ife so soani fo o le tato maua mai le da vai time ile malo awala le so soani I a inga lima vai vai
Ya ole tala tula le dai pe ole ya. Ya le si tanga le official cash rates mai le fa le tupu tu tono New Zealand ile. So, o isi vaenga fa mai. Ya ole a pasiatu. Ole a pasia ku le polo e fa le tupe. Ia te o ele tangata le yailo mo kisi. Ia mai ole a fa pelea ona e vai lea. I lunga o lau floating ia po o le newly fixed home loan. Ia man tō whalengo whaekoi. A wha pēr o le teimi le nei o ngai fix lau mō kesi nei ai. Ia pē fix lau interest. E le ise mea o le a whai nei fuoi. Ai a whai o lenga e la vea ka mawhoi lele o le floating. O le winga o le floating e pē o le sa nōr whale tue e mele. Ia e fuala walai le interest rate. Official cash rate. A lu ilunga. Ia lono winga o taung tā foi ia lau interest rate. Ai a pa ula i ki lano, o lono winga wan wifo fo i lano, ma lau interest rate. Ai o tangata le benefiti i le teimi nei a matantu le so, o i lanto, o le whai a lanto te ngā tupe. Ia wa le wha pia mai le wha mtalanga leo te whaitawa tuai i. O le a ofo i na mai lea e wha le tupe, ia me tau o higher interest rates on accounts, ia ma term deposits. Ia Mana tua e alu e whailau te ngā tupe e e whamalawa nona e whai elementa o le term deposit. Ia pe fia maa singa e whai ai. Ia ona tuluila ia le whale tupe. E teu to tonu. Ai le kala mai kua. E le pe o le mea tātou le whai. E se i mai le kupe mai lau everyday account. Ko i lau savings account. O au kai au e kankoe a mai koe ku kongi. E le ai e le la vea e le mea ngā. O le meka o le term deposit. Ia e whailau malienga ma le whale tupe. Ia pa e mali. O le la a keulau kupe ngā mo le ale Ia o le la e whamaile tala fia na mo tātou e fia sefere kupe. Ia o le a maua ia le interest rate maualunga mo i tātou. Ia o lo whaia le mea nao te ngā tupe. Ia o ngā whamaiele o le kala le siro makua. Sole, o a mea o le a keuari o le kaung kātroifo. Ia e va pe ngāringi i ola. E keu ngei kala ngāngi. Pe ngāngi ai le se kupe kai. Ia, va talo vantu i ai fo. Ia kopo wili. Le mahuto mai nai me le pone Australia. Mai tufu tā foi se vai. Pen neru male ai. Male ai ngale mahuto mai. Soli. O Amerika wari a keu kawari ngai ni ia fuari. Ja, maar lo fa tele ba to be longo tanto wala. Leo Solomon tai rau. Ja, ma auto umala vole fa tasi mai le riva ngola woli ma lo le fa yo le faiva. Ja, ma lo vo le fa longo tinga. Yo. Bo wala va ya tutu ma faiva lo filimo lo e fenga yai. Ja, o le menta wala vole fa tu. Ile me ngata mai ai lo tau ma fai. Ia po lo to mai. Ia mo wanga ba.
Tūwhangamali le rubber band mai Samoa ma le sunga ia mautua tasi a suao. Ia ma le pese nā tolu manuiti sa vele le manulu. Masaloanga vele le ia kui au kilangi la loi Wellington. Lima bidu tala John tale o le tula e tolu tale tolu. Ona ura tula tatu tala I vai whanua o le rivang o le awoli o le asolulu. Ia tonu aiwa mai aia le teimi whaatula gaina o pālota mua a le tūmalo o Sa Fanta. Tasi lena whaanga solo I le soma le whinga pālota la whaala wei tele. Ia o le whaia I le aswaile a saunei. Ina ua tua na ia tuolela. Taua ni so
solo Samaitai Samali bali Neile na ngantasi Sasala e manong yo na toula langa ali Mana yale penga solo ai Afoi yo la to atai le sabi O maya tato mua Ia Samoa masio na lafanu O maya tato mua Ia Samoa masio na lafanu Talo fatu o tātou telefone umwhaina tūwha ta CLO Radio Samoa mō lau whafonga. Watu ina mai nei whamaunga o whainu mera fau e tu sai ma le fisosoani ale malo i tū lango le penisini. Ma o whamauina e le o ainga umayanga waa ua maua lea whaamama avenga. Na amatele ne fisosoani le masino a Perila. Ina ia maua e ainga e maua lalo le tupe maua po o low income stream families. Se whaamama avenga, ono o le si itia mawalunga o le tau o le swau ua whengai ai nei male atunuu. Na whailoa le maa loe o atu i le se lau lima sufitu wafe a inga e anga waa mole ne fiso swani, o le toa tele o le whainu mera, e lato te mawaina le lima se fulu ta la i le vaiaso. Peita i o whaamaumaunga mai le inland revenue, ua whaalia ai e tusa ma le iwa sfu lima hafe a inga, ua mawale ne fiso swani i vaiaso taitasi. Ai mo ainga pe sili atu ma le se lau ma le ono afe, na o le tasi lava le taimi na o lato mawai le fiso swani. Ua tali le minsta o tupe a Nicola Willis, e le o manino le leitangata le vaenga, ma tutu ungo le mawai a ingo ia se leni. Ma e fua lava e tu langa ua iai nei a inga po family circumstances, ma ua ia whaalia e toa tele lava a ingo le a maua pele fiso swani to tono le tausanga, pe a whai e anga maa. Whamanino e whaamuta le nefe so swani pe a whai e tu mau pea le tau o le penisini o le iwa tasi i lalo i fo le tolu tā la le lita mo vai aso e wha. Iniso tala o le ua whaatulanga ina nei le aso e amatai le whaamsinonga o se ali i luasfu tolu tau sanga le matua le o lo molia i le molianga o le whasio tangata ma le loto iai po le murder. Isa mata upu na tulai mai le a ayo au kilani i le maasina na te anei. Whamawina reporti a le leiti o whawa maloa ni usila, na maua atu le tangata na afia ua matua i onga o ngā lava o na manua, ma e whamatala o ni manua e maini ngā yoinga o le tatui se i tulou e le ali i luasfu tolu tausanga o ia. Ta ua tula i mai lea whaalavelave i whaitu o Wesley Street East i la susuma le ono o Uni. Na muli ane ma liu le na afia i le whale mai. Nutula i le ua molia le whamsinonga maulunga i au kilani le so, ma e le itu atu se talia le ali i ona molianga. Whamanino mai o le amata whaatautai le whamsinonga i la so limo Iulai i le tausanga fau, mo le umi e tolu vai aso. Mai tala i talonga o whamanino mai ne le whaalapots potonga si u a mea mamafa po le Weightlifting New Zealand. Le lato tu inatu leo le lango i tangata ta alo Pasifika i tutono le atunu. I le ta alonga le si ua mea mamafa. O e o le ofesoso ani tele i le ati na e o le ta alonga i tutono New Zealand. Ai mese lava i ona tūlanga whaavao malo. Whamatala le peresidente o le whaalapots potonga ia Simon Kent. E peina mapuna e sona manatu ina ua ia vaaya le manu malo o Samoa i pine aura e tolu. I ta alonga o malo taupulenga po le Commonwealth Games i le tausanga lua o tasi o. Ta ua Simon Kent o lona i loa e matua i te le lava o na mawhaia New Zealand o na lango ina tūpulanga Pasifika. Ai maise lava i la tau mai whaitu o South Auckland. O i tūpi toi whaingata lava o na mawai se ava noa i alanga oa po resources matulanga ia o onga o ia ta alonga. I le taimi nei e to a wha sui ta alo New Zealand i lea ta alonga mo le Commonwealth Games i Glasgow e iai whaasino manga mai le atunu o le Pasifika. Mana wha ilo e le taitai o ta alonga e tele lava le ta leni i le Pasifika. Peitai e mana amia lava le tele foi o tupe ma no whanga le lei e whaatino ai to le ninga ma whesoso ani atu ai ia i latou ina ia au sia tūlanga maolunga i ta alonga whaavao malo.
O lo ia le whaanaunga le AUCC o me mafa New Zealand. O le awhisosoani tele tau nuunga mai ta alonga o le tau pulenga po le Commonwealth Games. I o lātou wha moe moenga, ai meise o tā penanga mo le anga i atu I ta alonga o le Olimpika. O nisi nao tātou reporti mo whaina tu whāta sia le nei aso wha awhetai wha afonga mai tau whāsoifua. Na we fa funga ile tu e ora tu tanto tala I vai frua e peore fa funga ile tu la e lua ile o le e peore funga da tu mata prina le funga ya lua ile ai shehu tolvainga o tala fu la wa Radio Samoa o le tumi le wa ti o le wa lima mala fa bidu tu te ile tu la tolu ya ma lo la branga lue ma lo foi le on sa ile ya wa ni o le sululu le venga nei le tanto talo le tau mo le somla so antaiao mo au kilani ma Samoa tapena ina maila ele ofisa o le va ai tau. O le so le famile ofisa o le va ai tau langi le tau angi malu mai foi savili mai le tui saute I sisifo o le mafarfano au kilani le so es formaleono tikeri o le balulu I le poa na nei valu tikeri o le ngoto le lai le lus fun minute te ai le lima I le fiafi nei. O le venga mula so antaia mo au ki lani o so anele la I le toe lusu fulu fitu minute I le tu lai valu I le tai au fa mai a wa mai ona yaina I wanga I se teimi o le tai au a fa solo atu a nga I le fiafi saviliangi mai I le tu I saute fa solo I na malosi matou fa tau I no fuanga ta lai teimi o le a wauli Eva talfa tuaile lo tanto tru I Samoa I le dingaingo le fiafi o laua se atu ya fitu minute o te ailing tu lai fai Samoa le venga le tanto talo le tau mo o to. O mei o au o savili fe lolo fa solo I na malosi o le tua o loa o lo fitia I per Samoa mai au mei au mara timu e a fia ile tru ini siu taimi pitai o fitai ingo savili mo timunga o lo o ngai mali e mai I matu. O fautuanga mo timunga mamafa o lo fa malosia mo lau fanua umo Samoa. O fautuanga o timunga mamafa o lo fa malosia mo lau fanua uma o Samoa. O le vengala mo le sofa mai e awo I nisiu taimi manai timu e ono yai fa solo ina fa tupla ia I le poa na nei. O le vengala so anta mo Samoa o le anta ape solo ai timu. Tulanga ai pioni ai wing o le tau I le somala so anta mo au kilani ma Samoa e piona o le baile lo fiso le vai tau ya wala valo no fo si le fia ya ma fai ia fu fuanga ole nei fo ia solulu. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Osilo uloto a popole pei amole Mana tua mai ita
La upele fa mole mole. Tautua ia oe isi onu. Lo ufia fia e petua I fea. O pusata fai po o fea ua fai ai. Ae popole lo uloto ne isatia lo loto. Ililo le alofa Ae fotuai Se vai ona Aue, aue, au maia Ia saupu Se me alelei pefa A sele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu. A ole manu lelea se ia fe mai. Se I pupuni le mala uali ia I mai. Ua goto le fetua ole le mama. Motu sia lo upale ua mota ia o. Tautua ia oe isi onu. A ole manu lelea se ia fe mai. Se I pupuni le mala uali ia I mai. Ua goto le fetua wale le mama. Motu sia lo upale ua mota ia o. Ta e ia wha moa. Ta e tutono la lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga ni ai mase vaenga o mea ai maona lapisi. E wha ama umaua. Ta maki turuki, all together, Auckland. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the Ali ClickX? By Australia, for New Zealand, to better for my no eye. Sa baki manono ako lima isama na It's simple with 4 easy steps. Sign off here, click. Sign up now or log on. Select sama ma'omi lesen. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Sa ngalemu oila utaw tua. Lofa Samoa. Ole whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo mau le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua 5 tālaid vai aso. Ai ala se se tino for lazy boy. I le na o le lua 4 tālaid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tau sanga le tau tua a le Best Bargains.
Te tala fitu aso. Vili mai loa ile o valu selau lua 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 iwa toluiva, o valu selau lua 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 iwa toluiva, pe te mai ana ile Facebook page ale Best Bargains. E ia inga whapitoa. Ta lofa sa mola ua lofa, o fia ave sa uta po se whamomoli sa mo upolu po se vai. O le Jack Shipping I manukau le tali. O se lia ma le 5 tausanga le tautua a fui maono ma le Jack's Shipping. O lana special offer o le ave fua le o te pe o se atupau I lalo ifo o le $10 kilo. I oe, e sa o le lei oe. Wawe wala au mai lua fui maono ma le Jack's Shipping ili o iwa lua ono tolu 5225. Lua ono tolu 5225. Pea fio ane ili unit 5 ba tasi fa Weary Station Road Manukau. O lea wa amata o na ta piena wa amo yulai au kuso masea tema. Alewa se antia se fululima malafa miru tene le tulai tolu a fe le toi ma to mai le vai ngola woli ya ma no la fe yo fe ma no nga lu ya we mana va ya singa tika we ya we le ke fe ko e singa pupu e lu le fa ko e ma wa o e le ngolo of wa ya no le mena le aina na Ale sine o tanto fali ngalo tonu mai le visa le radio Samoa ya wa foi lo no fo si la fia le divine ola woli mana tula casa beach and appliances lo fanga solo ya le lato wa pa e se ti moenga se ti do foa TV telefoni ya ma le tele o loa fai lo yene fa fonga i le radio Samoa ile nei fa salalonga e ma fai o na mawa tuai ya sa pa ya po so me alofa mai le tautomala dangana ale casa beach and appliances a fiona lo ile fa fitu fa Great South Roadie o Tahuhu ya po le tolo fitu iva Great North Roadie Henderson wala yele ovalu se lau lua lima fa valu ovalu se lau lua lima fa valu moni si fa matalanga. Ole tanto fali muli maratua ni au tusi falu penga lo faya nele pa ufa bitoa ile limas fulutala ile tusi io e limas fulutala ile tusi ole songa ia po le tusi fo ile vau fili e na lo official radio Samoa ile tolu ono Hopewell Avenue Marukau e mawa tuai sa lo minga modisi fa mtalanga vala wanele lua ono lua antasi lima iwa tolu lua ono lua antasi lima iwa tolu Peter Yane ile shop radio Samoa.co.nz te fai mai eisa o ka whaafitai. O nisi reo tātou whaalinga leo tonu mai le divai ngola wole le tautua whaawau le radio Samoa tasi lima i tolu a mo le porkalame o le a wole ma fufonga mo. One minute le mutene le tulai tolova tia talava ti wala mala inga testiva ile la mua o Australia i Canberra ya matanto fu yanga yanto e mata ile poa na nei ile sa ilinga le champini o le state of origin ile dito sanga vai fu ingi ke wa mo mai lo waka le TV o ngai koso o escola aquí.
Fuchanga po ofea sona iunga ingei chala te avea e fili uo pe o me matani fale anga icha aole nei o chendo fotatali te hiro a ise asa ba a chau no o chamana chua I me alei alabe e fiti lava e umine o pea te hiro a ise asa ba a chau no o chamana chua I me alei alabe e fiti lava e umine o pea Te sofa amau le tatu una tala se ia bangana leo ti singa wa ela ma le anga umama le pa aponga se abano amo icha se yo ucha ua tuai te hiro a ise asa ba a chau no o samana Why me alei alabe e fiti lava e umine o pea te hiro a ise asa ba a chau no o samana Why me alei alabe e fiti lava e umine o pea
se aso Salia ilo umanao Te siringia mata Itani Tisanga po o lalaki Se ita umay Ya ita utano fo tatali Te ilo a se aso Paatau nuo sa manao Tuai me alei alabe Te piti piti lama Ei uine o peo pea Te ilo a se aso Paatau nuo sa manao Tuai me alei alabe Te piti piti lama Ei uine o peo pea Paatau nuo sa manao Tuai me alei alabe Te piti piti lama Ei uine o peo pea Te ilo a se aso Paatau nuo sa manao Tuai me alei alabe Te piti piti lama Ei uine o peo pea Supermali na o mautu tasi asua o le rivainga o le awa uli ma le pese whamai o le i alavea e oe e fiti a o pe e se foi le lololo ma fo faunga o le sunga ya mautu tasi so le a masiona le o pe ale ngai le koe e wa tana vantu ai na i sa mo le uso ya mautu tasi asua o ma le tu ai alena Ja, o lo tau tuaina le tātou tau e ala le tāleni o le musika i tono Samoa i le rifo i vaitau o le tausanga o le taimi o le wa afu tono le tulai tolu ia malo lava le whai o le whaiva malo le wha malosia ngā kaupa o lo mai lava vele koe sa wana maruru wa ia ue te wha tala le ue te wha teme ia i le sa wana maruru ia e a maka fo i le mafukua ia umana mafukua koe kalekas ia kale lua kare koruro ia makalonga e whaalonga ku peo kau poloka lau mana ia makau poloka kua i marau whaalo whawhawina tani elu whaatalawa tudai o Tara ia te o emala inga le mafuto mai le rivaingo la woli wa e sauni mo le talonga i le poana nei mai maura ka longa pera whampe a makara ka le valua ia e keimia ka kou i ngi usila ia o le mere ia ke kau kuri moe le kau whaakaringa ia wa le amatali e foi le 5 minute te ailis fulu le poana nei ia le sa ilinga o le champini o le tamasanga o le state of origin i le dei foi tausanga o le wasa o le mai au i e lua ia wa la vai le whaafiefiina foi o lau mai moa i le poana nei ia tātou a ngai atu i le lisi o tamata ano le wa whaatulanga mai e le i whaia o ngā mapulenga o au e lua. O le fulpeki a New South Wales o le li o James Tedesco, wingi numera lua le li o Jack Bostock. O le wingi lea le Dolphins lea na te lea i fo itala. Ea malu ngā malalo ai ia le tapua inga fo ia le awa New South Wales. Ia ona ua tu ua lea lo sa mo le li o Brian To'o. Ai filifilia le li le o Jack Bostock. O le tala e pe o le sawi tua mai le pulenga o le awa New South Wales se fin mai. Ia ele leile li ile o Jack Bostock ile punga fo ile le maua lunga ilunga e au mai la le polo pe a lu le swainga New South Wales ia le gancho fo ile pe o le Jamie pui mai ai ia le la tou leina sikoa ia sika ko fakalila le poanani ia pe mo ia mafaufunga na o le pulenga o le au na leina filifilia le fo ia ali i talo o le numero tolo le li o Bradman Best ia ele talo le li ile le talo mo mua e pe ona iai le filifilinga o le awa New South Wales pita ia o le wasau tonu i le ta longa moli toi foi mai le alo le tanto o le kapteni foi le o le Bulldogs le Leo Stephen Crankton i le numera fa wingi numera 5 o le wingi le au te foi atu e kuku ake ia ni mingoipa ua koe markakala e kua yunga luma le li o maka nawa kani wa tawase e les foi sa ta ano le Wallabies a Australia sa ta ano foi le au New South Wales Warriors se le tamu sangalea o le Super Rugby
Numero uno le li o Mitchell Moses ia o nai walevana e Silvia ia o le sui le ale au le Eels. Numero fitu le li o Nathan Cleary. Numero valu le li o Payne Haas. Ia o Payne Haas le i iafu. E li ka ano le ngala vea se vanga na iwa koe sui ia pa ua koe mahalo si mai Payne Haas. Numero iwa o le li o Reese Robson. Numero sefulu Mitchell Barnett. Sefulu malatasi le li o Hudson Young. Sefulu lua Liam Martin. Tasi leo bulldozer lea New South Wales ma le Penrith Panthers o le watoe a mai tono le au maleli ka pateni o le au le Blues i le poana ni le li o Isaiah Yo e le numera sefulu ma le tolu. Interchange Cameron Murray, Adam Fonua Blake, au mole olo koatu. Tasi leo tangatana drop i le talonga lo na lua ona o le whaile tonu o lana tamo whainga le talonga mua New South Wales e le tamasanga o le reia tausanga. Ya le la vana vai ya makwa mo mia le ali ya pita ile mfinta alo ile ta longa lona lua Blake Brayley to numerous formula fitu ya sfulu valu le yo Ethan Strange maleli yo tolu tau kola ile se fulu maliva ya male numera lu se fulu o le o Victor Ratley. O le awal Maroons i le poana nei fulpeki le li o Kaylen Ponga suia i le li o Reese Walsh mai nisi o tausanga o tuana yatu. O le wingi lea o lena le iango ke le yeikangaka. Ai pita i o le taalo le li o Selwyn Cobble e le ngata i le awal le Dolphins. Ai whapefo i le taalonga lona lua. Lena manu malo ai le awal Maroons. Makwa makau kia le wingi numero lua lea. O le numero tolu le li o Robert Toia, ia po Toia. O le numero faha miso tapua i Fido, Lima o Jojo Fifita. Numero ono le li kapteni ia Cameron Munster. Ia o kangaka. E se fu yarka alumalo si o le tangata. E kaupa a fu ilis kemia e paua o na winga. Numero fitu. Le li o Sam Walker, o le vai o kangaka le pea le pou, makua makau kia na vai le talonga lona lua le wa mai. O le numero vanua le li o Thomas Flegler. Ioi, o e mara tuala ki ka whenga ruaku ai pasi ku yei le polo, ai pa u le polo si koa i lo mani usawili. O le ke minga makua fia liu lo ia lau ka mo Thomas i le talonga le napita. Ya le lavano joy foi mai ya mamalo silana ta ano le na sosonia ele mamalo na le Maroons Harry Grant ele tulango le huka numero iva tino fa su mala ui le numero se fulu sashi o ano le tatu tino kam tini foi le ole awa le Gold Coast Titans Brittany Cora se fulu mala tasi Kurt Capel stasi o toe ina ya ole aulea ale Maroons ole ta alo fo ile awole Warriors ya male numerous fulma tolo le li Ruben Cotta le wali ia le tu ia mai luma ile onga tonu le ole malai interchange olo ia ile li Max Plath o le li Patrick Kerrigan Jeremiah Nanai tasi le alo tatu tonu le nai longa lana ta alo ile ta longa le man malo ile awole North Queensland Cowboys ina ua malolo ai le Penrith Panthers. Trent Loiero before ye le li Reese Walsh e malalo Samuel le li o Murray taulangi i le tato interchange na mole Maroons ia male reserve o le li o Corey Horsburgh ia o le aula na po auna e lua le o le a whaiai le sa i linga o le Champini i le sanga lea o le State of Origin i le poana nei. Ya, ole tudanga ye. E pei fo no fayantu ele amatanga o tato mafatanga ile so. Ole le tulanga yo ye le talonga il poana nei pau ole mea. Ia mau le malo si yo mai tato te talanoa ile aso hantai au. Faya ina pe malolo a fifio mai kai au e sale sola.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Steve Morris was different than the other children. But like most kids, he didn't want to be different. He wanted to be just like the others, so they would like and accept him. But even though Steve just wanted to be ordinary, he had a teacher who gave him the courage to be extraordinary. One day when Steve was 9 years old, his wise school teacher used a little gray mouse to teach Steve an unforgettable lesson that would change his life. Suddenly, in the middle of teaching, she stopped to listen. "What's that?" she asked the children. "Who's making that noise? I hear scratching. It sounds like a mouse." The little girls screamed. Some of them even jumped on top of their chairs. The teacher asked Steve to help her find the mouse. Everybody got quiet. They watched Steve as he turned his head toward the floor to listen closely. In just a moment, he pointed to the corner behind a bookshelf. "The mouse is over there. I can hear him," Steve called out. The teacher ran to look, and sure enough, he was exactly right. Steve Morris, who'd been blind from birth, had found the mouse. That day, the whole class learned that Steve had been given an amazing hearing ability to help make up for his blindness. But more importantly, Steve himself discovered his own special gift of hearing. Later on, his ability and gift gave the world popular music that was enjoyed by millions and won many awards. But it all began that day in school when Steve Morris learned his teacher's life-changing lesson with a mouse. From that day on, Steve Morris was called Stevie Wonder, who became one of the most successful pop singers in history. A wise mother taught her children to make the most of their assets. She told them, "Be confident in your own natural abilities. Use what you have. Don't keep wishing for what you don't have." And doesn't it make sense to ask the one who gave us our natural abilities and assets to show us what our strengths are? If you ask him to take charge of your life every day, Jesus will enable you to make the most of your assets so you can start living the successful, satisfying life he created you to enjoy. Just think a minute.
Hallelujah, worship team, malpese wa fai wa ina oli ia ina li fa va ulo na lo fai tu lo ngan tuai. Ya le polo kala mena le think about it boy ma wa tanto umala wa le ya woli o le aso lolo. O le wotu iwa me tu na tano link July fan talfa u dan tu tanto tala mai to le Pasifika male la langi tapena mai el fal tu ya Miriam la to pomari. Ja, on so tuile mal polo kala mena malu I falle pe yor fa tsi mai el fal tu ya emele palamo mrisi fo yo ana malo. Ja, taito lu mele fianga yali an so savia mal polo kala mena ole nga ngai fo fai le ya sululu. Ja, wat jalvan tuina I Washington State. Ja, lo ya ko pomla ingale ma futo me yele ding time le fiafi ile tautu fa wa le Radio Samoa. Tolu Tengi tuai male tanto o ranga ile ding vang o le woli e polo ding fuk tengi le fiafi le tanto ma tanga mai ling July lu se o le mai fo le ding vang o le so le ngana wale tala fe ngai la mai tang we poto le tutai e le tengi fa le tun wai fo I lo na sa e matua tia te malu titi fitama maru e tele la singo to e mixe finga malo longa I le po ana nei maru e fo ile tempo inga po ile le au nei tempo I po le maroons po le blues mana tua e uma le talonga le poana nei ai toi fito ai fu tanto wanta au pe tanto woli au li le lo famlanga le o le tampa au sili I lunga ya faifo nei te finga luenga le poana nei vai se singe ke wala vele selima e mata foi masu e la telefone ya ngai fai ko ngar wenga Sunga ponga ngau ka ku e ki nganga ba ya ko le mela ve ai ya la ve tamu fai le mela le she ki ya lo ke fongi fa le kele ele po anani ai fai pe a ngar wenga mi sha tanto o le fai ngar wenga e ono a fai na I se soi fu ma lo ino se pe a fai u lo ke fongi ma fai ngar wenga ya como fui ele professor yo Arengo whano wakuaria te o le na whaile tau matematenga po ie manu maloi ai o le talonga I le po ana neita. Ia o le meu telo whai siau so ia te. E o atu nei fwoi taia. Ia tau wha o fiofi mai fwoi lona ofu pe a mano le ai a wha le tonu le awan taia. O loro winga e tati ai umala ofu malasunga le awa ia te. Ia ma le fionga ia pesta elte. O loro winga ele a mai a fwoi le aso an taia. E o le lola ia po le arko inga lango le ye pe lango le rima e kas ia pe lango le rima e kas me vai kas ala ku le si vai fa ia o mako che e fanga uma me lua manu malo ia pe malolo fo ia ala malolo ma le fia va tano fa to le uso ia rose le rima e ngole fia e po fia vui se menga wa fi se ma paka se langa lo liringi e fia le uso ya tiano le lofi o le kofia o le java e o le fai o mea ai ka maiki e ma fesili mo ya mami pe ye se me manga wa ai a wal fe no wa o le ma lulu le foi ma se e lunga le awan ke fo mo se si kongo se ka vale le ma lulu o le po ana ri ma ruile via fi ma da tua voilà le peli sulla mai molino le tai tu pizzo ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo le masina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese
le mafai langa o na ngalo le tafe mali o mai singano olo nofo ai tine matama yung alona awala lao papa le pasina se i esu solo ia samo alo uatulu se i vai mafia ie banga atene matama olo sisi vai mapepese matata lato nulele a umae mane ilano oledi na o umasia ubele wafa abe